Amba ya Rasulallah. Yaani izo ndrongoo za undja hwe itswani ne akili ya mwanadamu bo mtrume, yaani, we mtrume wa kamili mtukufu. Sha yaani feheli, yaani bese ngofanyo bêtise bo mtrume, yaani. Na peut-être tu fais blague bo mtrume, yaani. Julaibib. Julaibibu, ola ukula laho pare ondziani, mathalani, alalo msirini. Hatsamba pvanu alala, ola nguo ya djau, ola mfupvi, ola maskini, ola djau, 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 ola mfupvi, mfupvi, ola. No, bo mtrume, laisa maakul, yaani. Bese ngofanyo bêtise bo mtrume, au ngwandzo unlauze uone, au peut-être. Mtrume amba la. Julaibib. Emdrume amba ya Rasulallah. Kayiri nende. Harimwa eriwaya naparo eleza, Jubaibu ndiye yahenda ho dahoni. Apvo risarelewa, mathalan. Apvo siku naparo eleza kiswa sha, yo nde kiswa ya ndrwadji, uka Julaibibu nde yahenda ho dahoni yende yakautsaha. Yo nde kiswa ya namna ya ndrwadji. Sha yinu ya leo inde kiswa, sha nde namna ya Anas ibn Malik yelezao. Leo ngarelezao sha nde namna Anas yelezao. Hambia mtrume uka ya Rasulallah. Nipve. Nende nauzise emdrumshe wahangu. Nipve nende nauzise emdrumshe wahangu randzi. Ba ilo tsi suala djangu. Be mdrumshe wahangu dahoni. Ngodjuwa pvo yadja isha na paro. Ngodjuwa kapvwadja ndola iho bo mtrume zi famiyi zindji na wandru wendji na makabila na djau. Mdrumshe wahangu haraya, rizi haraya. Halafu ngodjuwa yetsi nyangu ka Julaibib. Julaibib. Mtrume amba kapvatsi tabu, enda uzise mdrumshe waho. Wandru wakantsi wadaza msirini. Wandru wadaza, c'est normal. Julaibibu yakantsi yadaza. Maskini, ngoya na mbwa. Katsina nkabwa. Ngulalo msirini. Katala lamba pvahanu Paris. Katsina nyumba. Emdrume haredjei dahoni hapare mdrumshe wahe, hamwambia. Amba ya zaujati, mtrume nda neleza ukana. Hari nilole, hari mwana hatru rimloze, Julaibib. Mdrumshe amba, Julaibib. Bese iyo bêtise ngowambo. Atse bêtise aho, bese iyo blague, mtrume wangu, atse bêtise aho, Julaibib ndo. Julaibib ula, ngoya nkudi na utsina nkabwa, djau, mfupvi, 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 mkuti, mkuti, ula na sura na djau, na djau, na djau. Dai, Julaibib. Mfupvi ula utsina mba hindru ze sura ati djidje mfupvi mkuti ula. Atse bêtise. Amba naam. Nda nambia hari rimloze Julaibib. E mwana hawo mwanamshe. Hako shamburo na ishiye mahadisi ngendao. Mwanamshe aroha. Hamba, أمعقول هذا؟ Hamba, eya hwambia bo mbaba, uka ngwandzo mdje mniloze Julaibibu ndo. Namtsoshi hadisi ngendao. Mdzadze hamba, mtrume nde yahamba. Weshi mbaba wari mtrume amba rulolwa na Julaibibu, na iyo tsi ndrongo djo uparo kiri hunu dunia. Mdzadze ula amba, iyo ndrongo yo emkinishihabla. Iyo ndrongo emkinishihabla. Iyo ndrongo kaitso kiri ni habla. Kaitso paro kiri duniani pvanu. Julaibibu? Non, non. قالت الفتاة. E mwanamshe. Ambia mbaba hahe na mdzadze hahe ukaya أبتاه. Bo mbaba, bo mdzadze. أمعقول أن يرد طلب رسول الله؟ E kweli, ngapvo akili ilo duniani, ngapvo hitswa shilo duniani, sha mwanadamu yadjo ishiya demande ya mtrume yaitsahe, mndru yaharaye ye demande ya mtrume. أيرد طلب رسول الله؟ أيرد طلب رسول الله؟ Ngamwandzo mredjeze ye demande ya mtrume. Mwamba kayina ukiri. hanyu mdjuwe. Ka mi mwana mtukufu wa famille tukufu, mwana udjiso, mwana wa kabaila, mwana wandza mali na majumba. Sha demande yalawana na mtrume. أيرد هذا يا أبي؟ Bo mbaba. Ipvanu ze fikira zaho ngizo nda hu bo mbaba. Bo mdza, tu es où, ma mère ? Tu vas rejeter le demande du prophète ? Prophète Muhammad. Muhammad. Oh. Cette jeune fille, ça me donne des frissons là. Oh là là. Quel iman de cette fille-là. Quelle courageuse, quel courage de cette fille. Quel iman. Ama bo mbaba, bo mdza, أيرد طلب رسول الله؟ أيرد طلب رسول الله؟ لا يا أبتي، لا يا أمي. Amba bo mdza karadhi, bo mbaba karadhi. Julaibibu ola ukwenda nkarobwe, utsina mba hindru, ulalo djau, utsina mba hindru mfupvi, amba kapvatsi tabu. Yo demande yalawana na Mtrume Muhammad. Ngami radhi, lazima mke radhi. Bismillahi bo mbaba. Bo mdzadze, namke radhi, mkubali. Enda mbiye Mtrume rombiziwa. Bismillah. E mwana shindi mdzadze. E mwana shindi mbaba. Julaibib. Shele baze minutes rebakishana, 7 minutes. Na wate kiso ya Sara karidjandja iyo. Sha ze dakika zibaki ntsashi. Mana ngarandzo riveze riziye. Ribakishana 7 minutes basi nde zabaki, au 5 minutes. Julaibib. Ya ndola yende ifanyiwa, Mtrume sallama, wafungu ya ndola. Julaibib haumbiziwa. Karitswandza rindjiye débat ye indrwadji. Ili niwaswili ye pwe nandzo niwaswili. Haumbiziwa. Mtswandza nindjiye kiswa pvo wasa wandjiya ho fukoni, ho shambroni, ye zadjiri, djau, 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 djau. Mtswandza nindjiye. Haumbiziwa. Ta. Mtrume ne maswahaba ngwarohao. Ngwendo wawaniliye e dini ya Mnyezi Mungu. Ze habari zitangaziwa. Wandru ngwarohao ngwadungo na Mtrume ngapvo nkodo ngwendo wawaniliye dini ya Mungu djau djau. Julaibib handjo fumkoni halekeza ndiso pva yambiye mdrumshe زوجتي. Julaibib, apva ngena nyumba, naam. Wakapvo harengwa harimwa le djumba, Julaibib. Harengwa harimwa le djumba la kifaume, Julaibib. Ula maskini. Yakaenda nkarobwe. Tsina nkabwa. Tsina mbendro ya hula. Mkuti mkuti, mfupvi mfupvi. Ze surwa ya mndru yaonao bizarre. Utsina mbendro ya hula utsina. Harengwa. Kuhalola. Yapvo ngodjo kaulala ndawe ne mdrumshe. Lile djumba. Lo hau. Le djumba lilekeziwa. Warenge Julaibib. Julaibib yanikiwa le djumba. Yaenshi ndaye ne mdrumshe wahe. Waka wandru walo ne majumba. Julaibib handja harimwa le shamburu ndjema ne fidjo ne ntrini. Ngodjo mdrumshe wahe hamhuliya ze nguo ne fidjo. Mdrumshe nde hatsaha na nguo mlekeziza na nguo na fidjo na nkabwa ngodjo mdrumshe. Walo na mba hindru, walo na mali, hamhulu ze ndrongo. Julaibib handiso pvaya. Amba يا زوجتي. Engweshizo wandru watangaza, wandru ngwendo wawaniliye dini ya Mungu. Amba, bala hunlola ngodjura, karidja pvitsa mba wakati, ra karidja fanya ndrongo zindji na djau yapvo. Amba izo kweli. Amba she dini ya Mungu nde ya mwando. E dini ya Mungu c'est l'important. Lazima ndunge mtrume rende rawaniliye dini. Eka ndjafa tsiredjeyi. Ngawo dahoni ngodjo nilinda. Eka tsende tsifu. Ridjo onana mbepvoni. Eka tsende tsifu. Ngapvo wandru washe walo mbepvoni. Eka ngonandza, ridjo onana mbepvoni. Eka kutsunandza, ngapvo wanawashe walo mbepvoni. Sha lazima ndunge mtrume no wandru. Julaibibu hadunge masahaba. Wende harimwa ila nkodo. Enkodo ihisa. Enkodo pvia wono yahisa, wandru undjiliana. Wandru ngwauzisao eya hafa, eya koza. Haina mndru nguuziso. Ya Rasulallah, fulani hakoza, fulani hafu, wandru wavumbwa, wandru pia. Kapvatsi avumbwa Julaibib. Kapvatsi mndru wavumbwa Julaibib. Mndru nguvumbwa fulani, ula vumbwa fulani, ula vumbwa fulani. Fulani hakoza, fulani hafu, fulani djau, fulani ulwaya. Mtrume hadaza, wandru pia ine mndru avumbua. Ya Rasulallah, fulani hakoza, fulani djau. Maswahaba wandjiliana pia ine mndru kutsuvumbua wandru wakoza, no. Mtrume hadaza. Wandru watimizi. Mtrume hamba, ولكني أفتقد جليبيبا. أفتقد جليبيبا. Amba mimi ntsuona Julaibib. Nyi ngamuzisao wandru pia. Sha mimi أفتقد جليبيب. Ya Rasulallah. Wandru walo pvanu pia, maswahaba pia, watukufu wa sheo na baraka na utukufu na djau wa kudjitolea, wasaidie dini, walo na mali, walo na djau wa kuhandza dini, wa usaidia. Wandru wao pia, ngwauziso Julaibib. Amba, لكني أفتقد جليبيب. Amba mimi ntsupara, ntsuona Julaibib. ابحثوا عنه. Amba namumtsahe. Namzungulie mtsahe formation yahe mbeze mnambie. Maswahaba wandisa zungulia hule nkodo ya kawana, wazungulia, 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 wazungulia. Wende wamparisa pvo hari, nge pvo hari, halala, hazingiziwa ni wandru mfukare. Sept, wandru mfukare sept, wafu, wamzingiza ye nge pvo hari. Yaani, hawana hata hauwa wandru mfukare, makafiri, baanda pvo yawana nao yawauwa, yeye haulwa hafu. Hawana, ye nge pvo hari, hazingiziwa ni wandru mfukare sept, hawana nao. Ola mfupvi mfupvi, maskini, utsina mbahindru, utsina nguo, utsina djau, hawana na wandru mfukare, hawashindi, hawauwa, sho mwisoni hafu pvahe. Halala pvontsi. Mtrume hadja hambilwa ka Rasulallah, rimparisa hafu. Halaziwa nge pvo hari, ngapvo wandru walala bavuni mzingiza. Mtrume hadjuha. Mtrume sallam hadunga ne maswahaba haraka, Mtrume hadjuha. Mtrume hadja himi direct. Hangalie ziungo za Julaibib. Pvo yalala, yaulwa, yahafa. Mtrume hamwangalia. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا جليبيب، أنت مني وأنا منك. أنت مني وأنا منك. أنت مني وأنا منك. Trois fois. Mtrume swalla sallam ha répété trois fois. Mtrume hamba: يا جليبيب، أنت مني وأنا منك. أنت مني وأنا منك. أنت مني وأنا منك. Hamwangalia, hamba: Ye bo Julaibib. Hamwangalia eziungo pvo zalala mwili. Hamwambia: أنت مني. Hamba: Wewe, we wahangu mimi. En personne. We hama nde damu yahangu mimi. We hama nde damu yahangu mimi. Ndjahuzaya, mi tsi mbabaho, sha we hama ndami, we wahangu mimi. Yaani, we nde damu yahangu, we nde ziungo zahangu, we ndo mwili wahangu, we nde madji yahangu, we nde ziungo, we nde ziba, أنت مني, wewe wahangu mimi, وأنا منك, na mimi wahaho tsena. We wahangu mi wahaho. أنت مني و وأنا منك. We wahangu mimi. Mi wahaho bo Julaibib. Mi wahaho, we wahangu. Fa-Nabi sallama وضع ركبتيه الشريفة، جلس في الأرض، رفع جسديه ووضع بين ساعديه. Mtrume hadjuse ziungo za Julaibib waye. Kadjabulia swahaba yatushe Julaibib. Mtrume kadjabulia mndru yatushe Julaibib. Dunia tsi mali. Dunia tsi mali. Dunia tsi surwa ya ndjema. Dunia tsi majumba. Dunia tsi surwa ya ndjema. Dunia tsi majumba na mali na wandru waume walo na makatikati. Dunia tsi wandru washe walo na makatikati na ma Mercedes na hazi ndjema na mamilioni. Zo pia mafitsa ndo ngwadjo uzirantsi. Ze mali zo ndo ngwadjo uzirantsi. E majumba yao watru watsolisha majumba, watsolisha nyumba, ngwadjo urantsi pia ze nyumba wandru waume. Dunia tsi majumba na mapesa na wandru waume, wandru washe matajiri na fidjo. Dunia nde imani. Dunia nde imani. Nde imani ya ura Mnyezi Mungu mreshelee hwendao. Nde imani ya udjua ka pvanu ngapvo mwiso rilindwao sontsi pia. Hako utukufu pia mndru ngudjo urantsi. Mtrume kadjabulia mndru yadjuse Julaibib. Mtrume waye hakantsi, katsubulia mndru yakome Julaibib. Dunia lazima rirentsi pia. Kapvatsi sheo mndru atoshibalia henda akhira. Kapvatsi. Ufundi unu mafitsi. Ufundi unu mndru udjo urantsi duniani. Directeur mafitsi. Directrice, tsi djindopvi, u ministre, u président, ça fait rien. Rien. Pia udjo urantsi. Galon, grade, chapeau, hazini, décret, mafitsi. Pia mafitsi. Hata Umar bin Khattab wakati yakaufa, yakaurume mwana hende yatsahe autorisation mdzadze hatru Aisha, ili yadjo udziwa karibu na Mtrume. Ili ndjo uredjei harimwa ye kiswa ya Julaibibu, comme ça, ndredjei harimwa ye kiswa ya Julaibibu, ndjo utimizi ye kiswa ya Julaibibu, baze miniti ngazisao. Basi Umar bin Khattab, wakati yarungwa, yaulwa ho msihirini, yabaliwa hwenda ho dahoni. Abaliwa hwenda ho dahoni. Abaliwa hwenda ho dahoni. Ili ndjo uredjeyo harimwa ye kiswa ya Julaibibu, mana lazima ntimizi Mtrume, pvwandzo yadjuse Julaibibu. Ili ndjo uredjei pvala, rane djaredjei pvala natimizi. Basi Mtrume hambiye mwana, ayi Umar bin Khattab. Hambiye mwanahe Abdullahi. Amwambiye uka, ya Abdullah. Enda oha mdzadze hatru Aisha. Wende wamwambiye uka Umar ngutsaho autorisation eka hafu, yadje yadzihwa à côté ya Mtrume na Abubakar Siddiq. ولا تقل أمير المؤمنين. Sha mndru kamba Amir al-Mu'minin. Hamba mndru kamba Amir al-Mu'minin. Mndru kamba mi shefu. Amir, dhwamana, muhumbo, shefu, wendeso ze ntsi pia za Waislamu. Hamba لا تقل أمير المؤمنين. Hamba utsilaguo uka mi nde amiri, uka mi shefu. فأنا اليوم لست أميرا. Hamba leo mi ntsi shefu. Ushefu fini. Leo ntsi wa sheo. Leo ntsi wa utukufu. Leo ntsi amir. Mi simple. Mi mndru simple. Ambiye mdzadze hatru Aisha uka Umar, utsambe amir, mi ntsi amir, c'est fini. Amba basi. Hamba eka mwendo akhira basi kapvatsi sheo. Utsambe amiri, mi ntsi amiri tsena. Hamba basi ngamwendo.